Jokok bakawan di sikola cukuik sabateh palajaran, bamain baolahraga. Bagaua di masarakaik sainggo batagur sapo, baimpun organisasi ataupun kursus badiskusi. Itu penting, itu paralu. Usah iduik manyisiah-nyisiah, wajib mancampua ka nan banyak. Kok awak iduik mamancia, bak pinang tumbuah di lereng, alamaik dipupuik angin lalu. Tapi contohlah aua sarumpun, sanda basanda tiok batang, dek gampo indak taguyahkan. Tapi jan hanyuik dirintang aruih nak. Dapek pinjaik ilang kapak, tingga nan wajib jo nan sunat. Ingek itu. Jo kawan cowok, jan karik bana, Piak. Apo lai pacaran bacewek-cewek, labiah sarupo laki bini. Iko kan indak. Alun lai dima-dima, nan laki-laki lah bamama, nan padusi lah bapapa. Papa, papa dari ma? Dari Hongkong. Iyolah lantang sorak padusi, gamuruah emansipasi, persamaan hak gender-menggender. Kami berhak memilih jodoh. Oke. Maso talangkai lah balipek, mungkin paralu saling panjajakan, taroklah. Untuk itu perlu cinta, indak. Manga dek indak kecek ayah? Cubo simak. Biasonyo nak, kalau hutan baru ditabeh, apo se ditanam capek tumbuah. Indak dilambuak iduik surang, talaik manyiang gadang juo, jilatang tumbuah dahulu. Baitu juo hubungan muda-mudi ko. Dek mato jolong takambang, kok ati baru babungo, paratian mulai tabokak. Mako, sado nan kuniang raso ameh, asah bakilek lah parmato. Gomok disangko raga-raga, cik kudo sarupo godok, lah takicuah baru tapakiak. Itu namonyo, Piak, pilihan yang tidak objektif, tidak realis, tidak akurat, gegabah, prematur, kuranglah bijak. Akibatnyo, sasalan tumbuah.